Różowa okładka z typem wyglądającym niczym Morrison w latach świetności mogłaby sugerować, że muzyka na niej zawarta jest skierowana do sfrustrowanych 16-latek. Nic bardziej mylnego. Album zawiera świetne rockowo-metalowe przeboje, które jej dzisiaj chce się słuchać. Albumem dzisiejszym jest Him Razor Blade Romance. Him to fiński zespół, nazwijmy gothic rock metalowy, założony w Helsinkach w 1991 roku. Nazwa jest podobno skrótem od His Infernal Majesty. Kapela została założona przez wokalistę Ville Valo, gitarzystę Mikko Lindstroma oraz basistę Mikko Pannamena. Muzycy określają swoją muzykę jako love metal ze względu na teksty. Wśród inspiracji znajdziemy takie zespoły jak Black Sabbath, Type O Negative, Iggy Pop, Sister of Mercy, a nawet The Doors. Znakiem rozpoznawczym zespołu jest Heartagram. Ville jako jego autor twierdzi, że wskazuje on równowagę między miłością a śmiercią. A może miłością do śmierci? Razor Blade Romance to drugi opublikowany w 1999 album grupy po debiucie wydanym w 1997 pod tytułem The Greatest Love Songs Vol. 666. Dwójka jest zdecydowanie bardziej chwytliwa. Co ciekawe, album początkowo miał mieć tytuł Go and Roll, jednak BMG nalegało na Razor Blade Romance i taki tytuł ostatecznie zatwierdzono. Większość utworów to heavy rockowe przeboje, które równie dobrze można słuchać w samotności, jak i podczas pląsów i przytulasów z dziewczynami. Pod względem produkcji album cechuje bardziej ułożone brzmienie niż na debiucie, jest bardziej melodyjnie i przystępnie również dla mainstreamowego słuchacza. Na krążku słychać wyraźne wpływy muzyki lat 80. Większość ówczesnych magazynów muzycznych wysoko oceniała krążek za dopracowanie oraz umiejętne połączenie goth rocka razem z soft metalem. Wokal Ville Valo określano jako łamacz dziewczęcych serc. Śpiewa on głównie w niższych rejestrach, ale nie strojąc od falsetów. W roli wokalisty sprawdza się wręcz doskonale. Zauważamy w muzyce zgrabne kontrasty między spokojniejszymi zwrotkami a ostrzejszymi refrenami. Pojawiły się również quasi-romantyczne ballady. Co jakiś czas pojawiają się ciężkie gitary, które są dość chwytliwe i wpadają w ucho, a utwory mają strukturę zwrotka, refren, zwrotka. Nie ma tu miejsca dla szaleńczych solówek, gdyż jest to muza wprowadzająca w nastrój ostatnich dni lata, gdy nie mamy już chęci na wiosenne zrywy miłosne. Klawisze są trochę schowane za gitarami, uzupełniając świetne melodie i nostalgiczny klimat całości, nadając utworom popowej lekkości. Teksty traktują głównie o ciemnej stronie miłości, śmierci z nią związanej, zdradzie i ogólnie relacjach damsko-męskich. Na pewno słowami kluczowymi albumu są melodia wypełniająca mrok, melancholia przy ciężkości riffowania oraz miłość, o której wspomniałem w tekstach. Krążek wyprodukował John Fryer, znany ze stałej obecności w This Mortal Coil, który również był producentem Cocteau Twins czy Fields of Nephilim. I wpływy powyższych kapel również są słyszalne w muzyce Him. Ja muzykę na albumie nazwałbym romantic metalem, ponieważ mroczne wpływy zostały umiejętnie połączone z popowym sznytem. Album jest przepełniony uczuciami, ale również został tutaj oswojony kolor różowy, na który metale wcześniej patrzyli spod oka. Teraz sądzę, że przyznają mu równoprawne miejsce w palecie barw. Krążek został świetnie skomponowany, zaaranżowany i wyprodukowany. I mimo, że powiedziałbym, że to dziewczyńska muzyka, te piosenki naprawdę są świetne i często goszczą w moim odtwarzaczu. I na zakończenie powiem wam, że zespół kojarzy mi się z klubem Hades, który mieścił się w podziemiach SGH, którego utwory często tam gościły. Klubu już dawno nie ma, ale wspomnienia pozostały. Nadszedł czas, by posłuchać fragmentów tego miłosno-gotycko-rockowego albumu. Krążek rozpoczyna kawałek o jakże wymownym tytule I Love You Prelude to Death. Jest to bardzo dobry numer na początek, żywy, pełen energii, z wyraźnie zarysowaną linią basu oraz głębokim śpiewem Ville. Refren jest bardzo chwytliwy, bujający, a wokalowi towarzyszą chóry. Jest to jeden z szybszych numerów na płycie. Traktuje on o szalonej miłości oraz zazdrości. I see your eyes, I feel your touch, I taste it from your lips, and baby more I love you. Poison Girl rozpoczyna się szeptem Ville, zrobiłem to wszystko dla niej. To masywny utwór, jeden z największych hitów zespołu. Utwór przywodzi na myśl muzykę Sister of Mercy. Łączy w sposób wręcz doskonały rocka z mrocznym klimatem, a klawisze budują atmosferę utworu. Tekst mówi o oddalaniu się od siebie, bo trucizna będąca w sercu i w głowie zabija miłość w tym trującym świecie. I did it all just for her. I did it all just for her. Love once is dead. It's me and my poison girl. Join Me in Death
to niewątpliwie największy hit na płycie. Kosmiczne przestrzenie i pianino, które przenosi nas w inny wymiar. Brzmienie zostało złagodzone, miło pieszcząc nasze uszy dźwiękiem. Jest tu coś z Tiamat, coś z Paradise Lost, szczególnie w cięższym refrenie. Utwór trafił w wielu krajach na pierwsze miejsce list przebojów. To rockowy majstersztyk, który tworzy się tylko raz w życiu. Tekst został zainspirowany Romeo i Julią oraz kawałkiem Blue Oyster Cult pod tytułem Don't Fear the Reaper. Zadaje pytanie osobie, którą kochamy, czy umarłaby tej nocy z nami, jednocząc się w miłości. Na koniec proponuję świetny hard rockowy Right Here in My Arms, który Valo określił jako zżynkę z Billy'ego Idola. Basik świetnie nagina wraz z ostrymi gitarami. Jest tu punkowo-rockowa energia, szczególnie w świetnym refrenie, idealna do jazdy samochodem. Zwrotki budują napięcie, zaś wybuchają w refrenie. Tekst opowiada o obsesyjnej chęci bliskości z ukochaną. Czas zobaczyć okładkę i wkładkę. Okładka jest różowiutka jak fronty magazynów, które były zakrywane przed dzieciakami kiedyś w kioskach ruchu. Na niej Ville Valo w kożuszku niczym PIMP, odsłaniający tors z fajem w ustach na tle różowych zawijasów, pośrodku nazwa zespołu i tytuł. Wkładka również jest w kolorystyce miłosnego różu. Rozpoczyna się przełamaną połową serca, dalej fragmenty tekstów. Po środku na białym tle różowa żyletka, w środku z sercem, a pod nią informacje o twórcach albumu oraz designerach. Na kolejnej rozkładówce dalszy miks z tekstów utworów, które zamyka druga przełamana połówka serca. Na stronie zamykającej wkładkę umieszczono hartagram, a pod nim stronę www zespołu, adres korespondencyjny, stronę www wydawcy oraz logotypy. Na różowej płycie CD umieszczono białą żyletkę, nad nią logo Supersonic, a pod nią logotypy. Na stronie zamykającej pudełko wydrukowano tytuły utworów, adres do wytwórni oraz logotypy. Razor Blade Romance jest albumem, który uwielbiam, ponieważ dźwięki na nim zawarte są chwytliwe i czerpią z najlepszych wzorców gothic metalu, rocka czy popu. Połączono je w sposób bardzo zgrabny i wyszedł z tego naprawdę świetny album. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!